Sõdadevahelisel perioodil levis Eestis moderne elulaad. See tähendab seda, et säilisid küll vanad traditsioonilised lõbustused nagu kõrts ja lõbumaja, kuid sellele vastandusid uued suhtumised, tähtis oli karskusliikumine ja kehakultuur, tekkis uus käsitlus kehast, pikenes puhkus, kohati tasutud puhkus oli üldse 30. aastatel uus mõiste ja sellega võeti üle ka endisi kõrgklassi kombeid nagu rannas päevitamine, aja veetmine lihtsalt jõude päikese käes, seda tehti alguses veel tsaariaegse kombe kohal rannas supelvankritest vette minnes ja näiteks Emajõel säilis see komme kauemgi, nagu on näha Pärsimäe võrratu koloriidiga supelmajast välja tulevate naiste pildis, aga seda klassikalist moodsat suvitamist demonstreerib hästi Peet Areni rannal, kus me näeme juba tõepoolest sellist jõude elu perekonniti, see on ka tähtis, et puhkus muutub nüüd eestlaste jaoks perekondlikuks ajaviiteks, koos oma võib-olla ka leivakotiga, see on nagu piknik, kus veedetakse rannas pühapäeva. Kehakultuuri ja spordi tähtsus 20-30-ndatel on erakordne, sest see oli ka, nii nagu see rannakultuurgi, midagi, mida seni olid harrastanud saksad, aga mida nüüd võisid vabalt teha ka eestlased, midagi nad tegid juba seda ka sajandi alguses, aga see niisugune Eesti ühiskonna kujunemislugu, sest tähtis on see, et sportlikul saavutusel ei ole tähtis sinu varanduslik seis, sinu taust, et kui sa hästi ja kiiresti jooksed, siis sõltumata oma päritolust oled, saad sa medali. Ja eestlaste edu olümpiamängudel 20-30-ndatel oli selliseks rahvusliku eneseusu kasvuks tohutult tähtis. Ja see tõttu ka niisugune sportlase kujutamine. Samuti oli see, et sportlase kujutamine, kes on sooritusega, kelle lihased sooritusel on pingul, kelle sportlik riietus on napp, ja kehavormid läbi selle on hästi tunda, siis seda sama kunstniku alalist soovi inimkeha kujutada sai hästi seostada sporditeemaga. Ja selles mõttes need lisaks nendele meie arvukatele maadlejatele ja mõnedele jalgratturitele on need jooksvad tüdrukud suurepärane näide sellest uuest kehakultusest pruuniks põlenud heas füüsilises vormis ilusast naise kehast.